Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 21 tut 5 ciq kèní 11 ciq vdòng taq kèní íe. Wekvt coqcv́nrì tiqmaq nø noqngø̀m tìngnu dv̀ng kadv́ngshì vnvp nø vpǿ we lóngrì nvng shvrúng gø̀npaq rìí kadø wa dvcøpshaq írì dang vrūngke. Yesuí namaqí èyv̀ngnøng we yayv́ng tiqchv̀ng mvdv̀m tiqchv̀ng vrv̀ngshaq lóng yv̀lrì nø màrǿlshaq tiqchv̀ng gø mvngvm ráò we angni tuq ràe v̄lòe. Wekvt angmaqí ang svng røtnò nø svra peá yadv́ng pv̀n nø kadvgvp í long ma, yadv́ng pv̀n vhømlv́m rvtø̀ shálv́m mvshǿl pvrá nø kapà í daq ma wa røtnòe. Yesuí vsvng í namaq svng màshvmv̄nlv́m rvt nàyáshìnøng. Kadø íe wani vsvng mvme nø ngà bø̀ng ríò nø Kristu nø ngà ǿngàe wa ràe. Vrá rvtø̀ tuq ráì gø wa ràe. Cøl vshvt we nvng vjv́ngshì we shv̀ngkà angpv̀npv̀n ètá lóngnøng ke mèsèrènøngni. Pàwálv́m wani yadv́ng pv̀n nø vsvng kaq vhø̀m rarì íe. Iwe lv̀ngdø̀m rvtø̀ nø shìni mvhøqò v̄lòe. Vrá angí vsvng tiqdvcì nø tiqdvcì vtùke longe. Tiqmóngdv̀n nvng tiqmóngdv̀n gø vshvt longe. Rvgaq gø gvzà vnv̄nshì longe. Tiqyv́ng nø tiqyv́ng dvkø̀ wv̀ngrø̀m vtit nø shí wuq zø̀nlì gø bung lunge. Vháng muqlàng rv̀m gø shvrelv́m nvng shálv́m mvshǿl pvrá mè angpv̀npv̀n dvtánshì daqe. Tá bǿshà we mòngkà svng dvdvm vjv́ngì nø cúnshìlv́m dvshvt mvyønge. Gvray mòngkà tàshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq.